Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí uggwá onorár bái aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 5 tarík, 7 mac, 2025, Arkanor bútore ARSA dormiyanor modé dua Aringilla Mog bagi dormiyanor modé din bodin larái ór hoódde inor babote kissú Bangladecor babote hoiyóm, ar yar baade kissú Bangladecor ar oinno oinno decor ar kissú bidecor hóbor loiyóre onoráre zeddúr fari eddúr hoiyóm buli acá gorí. Foóila sátor modé ziín niki Ingilla Mog bagi dormiyanor modé Ruáingga koumor uore din bodin Ingilla mumikká hálotor uore komzur gorí féledde. Ziín niki Ingilla Mog bagiye becá beci Mondu, ziín niki Ingilla Feramboru asé de Ingilla zaga, iínottú kissú Ruáingga dhalar ókkol kissú Mog bagir modé góille de asé. Ítara beca diya Ruáinggar maiyafua sairzonoré Ingilla Mog bagiré aníyoré Mog bagir torfóttun loigiyé, Mog bagiré besi félaiyé. Ar Ingilla becá beci ziín niki Ingilla zai zulum gorér, din bodin ókkol zulum gorí aiyér. Ar Ingilla beca diyar Ingilla Mogoré besi félaiyé dé. Ar Ingilla uggwá maiyafuar fisé Ingilla 5 lak tiañr dóre Ingilla Mog bagiye Ruáinggar ziín niki Mog bagit góille dé ítare tiañ foicá de de yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Ar Ingilla beca diyar Ingilla ziín niki Ruáingga ókkolor uore din bodin Ingilla Mog bagi ókkole gór gór góliyoré sés goríyoré ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé ítarar torfóttu mozbutor sáte Ingilla Ruáinggare decóttu nelai de félar. Ar yar baade Ingilla ar fottí gór gór ARSA asé buli hoiyóre sek gorí sek gorí Ingilla becá beci Ruáingga ókkoloré ar Ingilla din bodin zulum gorér. Ar Ingilla morotfuain faile Ingilla ARSAr modé cámil asé buli hoiyóre ítare becá beci mari dóriyoré lac gorí féle, noóile ziyólot loizar goi, noóile zasé dóriyoré háñzai féle, noóile mari féle de yíano farattún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé de yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade ziín niki Busidongottú becá beci manúic ókkol Ingilla fuain ókkol dóri dóri Mog bagir modé ziín niki góille ítararé beca diyar Ingilla Mog bagir Ingilla muúntu diyoré laráir modé cámil goijjé. Ar Ingilla ziín niki Pokthur modé, Cokthur modé dua ziín niki ar Ingilla militari dormiyanot uddá Mog bagir dormiyanor modé larái ódde iínor modé becá beci Ingilla Ruáinggar fuaindóre muúntu diyoré ar Ingilla laráir modé tará mori zargói. Ar Ingilla Mog bagi ókkol basi farer. Eén hoiyóre zasé kissú Mogor midiyar modé lekér ar Ingilla ziín niki Ingilla beca diyar militari ókkole Mog bagiré hámla gorédde éçe zaga iínor modé Ruáinggar Mog bagi ziín asé iínoré taráre muúntu di cámil goradde yíanoré sáf gorí zana giyé. Ar Ruáinggar fuaindóre Mog bagiye Ingilla dóri dóri ar Ingilla taráre training loi baade taráre training cíkai baade taráre Ingilla fílor modé wafes lamai de hoódde yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Mog bagi ókkole becá beci Ingilla Busidongottú ziín niki manúic ókkol wafes tará ziín niki hái no fari, loi no fari, Bangladecor modé wafes aái zaibálla kucíc gorédde ítararé Mog bagir torfóttu garí loiyóre berái dedde yíanoré yó farattún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar Ingilla beca diya taráre sula molaiyoré tiañ foicá cúna háni ziín asé iínoré berái sulai dóriyoré Mog bagir torfóttu háta mata loi féledde yíano uggwá Ruáingga bóine añárar hañsé riport goijjé. Ar Ingilla uggwá Ruáingga bóin Ingilla 13 din foijjonto murá bútore Mog bagir andháre accíl. Ar íbaré Ingilla beca diyar Ingilla zonfodi zonfodi Ingilla zai zulum goríyoré ar íba becá beci Ingilla zulumoré bordac gorí no fari Ingilla Mog bagir ze laráir modé cámil óiye de iínor modé. Ar yar baade maiyafua sur goríyoré Bangladecor kul dóijje de yíanoré yó sáf gorí uggwá bóinor riport mutabek zana giyé. Ar yar baade ziín niki Ingilla ARSA dormiyanor modé beca diyar Mog bagi ókkoloré din bodin hámla gorí aiyér. Ar Ingilla Mog bagi ókkol becá beci moronor zoriya. Ar Ingilla Mog bagir torfóttu oinno oinno Bangladecottún, Indiattún, Nepalottún ziín niki Mog ókkol asé ítararé beca diyar Ingilla ziín niki Mog ókkol aní aníyoré Ingilla Busidongottú Monduttú becá beci ARSA loiyóre fait goríbolla buliyóre Ingilla Mog bagi ókkol becá beci Mondu doini Ingilla bodhar loiyóre Ingilla Mog bagi ókkol ainné hoódde yíanoré yó sáf gorí zana giyé. ARSAr torfóttun Ingilla hoódde elan goijjé de añára tuáñra loiyóre fait goríbolla furafur toiyari así, añára ezzon basi tákile yó tuáñra loiyóre larái ibár modé añára gorí zaiyum buli hoiyóre yó wafes Din bodin Ingilla ARSA Ingilla beca diyar Ingilla Mog bagi ókkolore beca diyar Ingilla beca beci Mog bagi ókkol moijjé de yíanolla buli Mog bagir torfóttun beca beci ARSA loiyóre fight goríbolla íngilla Mog bagi ókkol beca beci Mog ókkol aní ijjé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla aziya yó íngilla beca diya ziín niki ARSA dormiyanor modé dó Mog bagir dormiyanor modé beca diya larái ór hoódde yíanor bútore beca diya aziya yó uggúa íngilla sózon foijjonto íngilla Mog bagire ítara beca diya dóri loi giyé goi. Loi zonor fore íngilla Mog bagi ókkole beca beci ARSAr gáñthi ókkol íngilla tuwai tuwaiyóre maribálla buliyóre beca beci samana ókkol íngilla Mog bagi ainné hoódde yíano uggúa farattún báiye añárar hañsé riport goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ar yar bade ziín niki íngilla ARSU ar íngilla yar ítara dormiyanor modé yó beca diyar Mog bagi loiyóre íngilla mukabela goríbolla buli tarár torfóttu yó mumikká kucíc gorédde yíanoré saf gorí zana giyé. Ar ér bútore híngilla tiní dhaye Mog bagi ókkol loiyóre hámela gorí aiyédde ói tákile beca diyar Mog bagi ókkol zintú aiccé híntun zaga foribó dé yíanoré uggúa báiyor hotá mutafek zana giyé. Ar íngilla Mog bagi ókkole beca diyar ziín niki ARSA Salvation Army loiyóre íngilla fightor modé ziti nofarédde yíanor modé Mog bagi ókkol ARSA loiyóre fightor modé tíyaibolla buliyóre mojbutor sáte íngilla ham ókkol gorí aiyédde yíanoré beca beci fura koumor báiyaindóttu sinta fikir asé. Ar ér bútore ARSAr torfóttu hoódde añára honókkan Mog bagi loiyóre íngilla añára honó nodhorai, tará zedún aibó óuk añára íngilla Mog bagir fisali así buli hoiyóre íngilla ziín niki híngilla Mog bagire dómki ókkol dedde yíanoré yó saf gorí zana giyé. Aijja híngilla Busidongor ziyán niki Wasila Faladdo Bormonna farar modé íngilla ARSA loiyóre íngilla Mog bagi loiyóre íngilla 20 minit foijjonto larái óiye hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ér bútore híngilla tin brekor íngilla ARSAr dormiyanor modé ziín niki mujahid ókkol asé, ítara beca diyar aánor zoriya Mog bagi 40 zon foijjonto híngilla aiyóre híngilla garí ziín asé íin zasé híngilla sózone híngilla larái goijjé dé sózon ekzonor dó basi zai no fare, ar gín garí loiyóre wafes Busidongor thonor uzu góilla goi hoódde yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar bade ziín niki híngilla Bangladecór modé ar ziín niki Bandorbonor modé ziín niki KNL zibá niki guruf asé Bangladecór zonogon loiyóre pablik loiyóre hámela goríbolla buli Bangladecór pablik loiyóre ar hámela goríbolla tarár torfóttun híngilla furafur saman ókkol toiyari gorédde ar híngilla fous ókkol bana banai ar híngilla training ókkol dedde iínor modé ar híngilla Bangladecór armyr torfóttu ziín niki tin zon foijjonto mora giyé ar ekzon ziyata dóijje dé ér bútore ítarttu fura biodata lotfonor zoriya híngilla beca beci gan ókkol, hátiyar ókkol, guli ókkol, fiskol ókkol, thiañ foicá ókkol, samana ókkol, uniform ókkol beca beci híngilla Bangladecór armyr torfóttun ítarattun kobza goijjé dé yíanoré saf gorí zana giyé. Ar yar bade ziín niki híngilla Bangladecór hókumotor torfóttun híngilla mumikká ziín niki AA asé, AA híngilla aijja híngilla 12 zonor uore foijjonto bordarottu Mog bagi hátiyar sóo dóijje dé yíanoré híngilla ziín niki BGB asé, BGBr torfóttun híngilla uggúa midiyaye leikké dé hér bútore interview dedde híntu zana giyé. Ar yar bade ziín niki híngilla Mog bagi ókkole híngilla Ruáingga ókkolor uore din bodin hámela gorí aiyédde yíanor modé beca beci manúic ókkol Bormattun Bangladecót aizar godde hítara tofolik faiyóre, duk faiyóre aiyédde híyanolla buliyóre beca beci manúic moradda ar híngilla háñzi zar godde yíanor modé añára Bangladecór hókumotor torfóttun yíanoré takiyot gorí ar ítararé basai lonnan híngilla beca beci híngilla BGBr commander ekzone hoiyé dé yíanoré saf gorí zana giyé. Aró híngilla beca beci ziín niki híngilla armyr torfóttun Bandorbonor modé híngilla KNA ziín niki training der híngilla fuain ókkolore hátiyar cíkaiyóre ar híngilla training hátiyar mara cíkaiyóre ar híngilla taráre laráir modé híngilla ziti fare dé híngilla ham ókkol gorí aiyédde híinoré Bangladecór hókumotor torfóttun operation solaiyóre taráre híngilla goittó nodibálla buliyóre híngilla hókumotor torfóttun furafur toiyari lor hoódde yíanoré yó saf gorí zana giyé. Beca beci kiyólla buli hoilé óile íngilla Ruáingga koumor uore din bodin hámla ókkol gorí aiyédde óile íngilla Ruáingga ókkol tará decór modde wafes firi zaite muckil asé buli hoiyóre íngilla armir komandar ekzon hotá hoibar ezazot asé de íbar torfóttun hoódde yíanor yó sáf gorí zanai diyé. Ar yar bade ziín niki íngilla becá-becí taráttu súro saman ókkol thiañ foicá lot faiyé. Ar íngilla kissú Mog bagi ókkolor uore yó íngilla goto háliya íngilla 10 taríkor modde becá-becí íngilla tará Mog bagi ókkol treding lode iín more sáf goríbolla íngilla Bangladecór hókumotor torfóttun húciyari diyé de yíanor yó sáf gorí zanai giyé. Ar íngilla ziín niki rifuzi kemor bútore Cinar torfóttun ar íngilla soil, tel, ziín der, iínore tarár torfóttun aijja bizit goijjé de héçe bútore becá-becí híngilla tará besa kina lob faiyé, ar íngilla taráre sek goijjé de héçe bútore híngilla becá-becí UNHCR-or zibá niki komandar WFP-r nomaindar ekzon saásita goríbolla buli aiccé de yíanore becá-becí mubarek diyé, ar íngilla tará thaimli thaim ar íngilla taráre provaiding gorí farer né no farer yíanore saásita goijjé, ar hon torika loiyóre ar hon hon siccín taráre dedde yíanore tahkikát goríbolla buliyóre tará soilor ofisor modde íngilla bizit goijjé de héçe bútore saásita goijjé, kintu hítara doonor zoriya taráre ziín niki bizitar aiccé itará becá-becí welkam goijjé de yíanor yó zanai giyé. Bangladecór modde wafes íngilla muúmikká ziín niki 6 mac baade aró íngilla 6 mac zodi diya foredde hoi tákile muúmikká íngilla añárar torfóttun diyum, di zaiyum buli hoiyóre yó íngilla tarár dormiyanor modde híngilla hoiyé de héntu zanai giyé. Aró yar baade ziín niki híngilla Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim loiyóre Dato Inu loiyóre íngilla mocara goijjé de héçe bútore Taliban loiyóre yó ar muúmikká taráre íngilla becadiya Ruáinggare tará decór modde wafes dibállai muúmikká Malaysiar Anwar Ibrahimor torfóttun ICC modde íngilla Bormar hókumotore dóriyóre furafur sáñza di zaibálla buliyóre muúmikká taráre íngilla furafur ham gorí zonnán becá-becí biyotor kiyólla buli hoilé ar íngilla Ruáingga ókkol din bodin íngilla tará hálot hóraf ói aiyé de yíanor modde tará decór manúic ókkolore tará íngilla tará kobul no gorér ar íngilla Ruáinggar hók taráre no dedde yíanolla buli duniyattún miliyóre wafes tará decór modde tará zai no faredde yíanolla buli tará duniyattún bisar uzu sai táikke de yíanolla mojbutor sáte ham gorí zaibállai yían zasé íngilla duniyar modde ziín niki híngilla Prime Minister Dato Inuse zibá niki Anwar Ibrahim asé ibá loiyóre mocara goijjé de héntu zanai giyé. Kiyólla hoilé muúmikká Bormar hókumote nizor hók tará añárar dec añáráre íngilla no dedde yíanolla buli furafur Ruáingga ókkol mosiyot.